Lagip di napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at kasasaad kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan ngayon tay kan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Adona. Manipod ili ti Bambang, probinsya ti Nueva Vizcaya. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, pakaragsakak unay no mapilimet nga ibasa kan idrama toy padas ko. Kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan Adona. May saakmet kadagiti agar arapaap iti makuna a happy married life. Kanayon kong ay karkararag, ano addaman ited ti apo a lalaki para kanyak, jay kuma mga klon iti napalabas ko. Kang runaan ti amin, jay kuma mga ksiptar, wenno mga klon iti si bubukal iti anak ko. One Miss F, may saak a single mom. Naalak daytoy gapo iti pannakailawan ko iti lalaki nga addagayaman asawa na. Nagturpusak iti kursok a business management nga iso nga rod ti mangbibiyag kada kami nga agina. Tinak istoryaan ita ket tinagbalin a biag mi iti lalaki a nangikallay sa kanyak. Inkarina nga aklunan na tinapalabas ko agraman ti anak ko. Banag a nangayatak kani Greg. Taon 2015 idi nagamamu kami. 35 idin titawan ko ket 38 metan ni Greg. Gaputa addan edad mi, nagkalay sa kamin adagos nga uray awan pay makatawan ti panagamamu mi. Iti lasod ti makatawan a panagdan nami, pasigmet a nasayaat ti inpakpakita na. Pinagsardeng nakpay nga rod nga agtrabaho, taumdas met kano ti sweldo na nga aramatan mi. Ngem nas daawak gaputa iti may sang aldaw a panagawid na kastuyan dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasapa ka mag-anagawid, kaneng? Siyempre mo ta. Nabartag ka? Ay, ako man nabarta ka. At reklamo, ha? Ay, awan, Greg. Mas daawak lang amin. Mas daw ka ite. Makatawan matan anagdan nata. Ngam itakla ang makita ti panakabartag mo. Yes, manibo dita. Nan na mama, tunggal lang gawin na nabarta ka. Anya? Nalawag tinangig mo, Dona. Ay, ano natin luto mga siday, na? Nagluto ak iti adobo a karne ti baboy. Mangan ka ka di. Wala. Aba, damagang pa lang ay. Mabiit lang ang ngarod tamang gauak. Hey, darasan. Tara. Mabis-bisi na. Hey! Lukatam tirida! Rana! Lukatam kulat! Wan, mabit lang. Aba, nagbayag ka mga lukat tirida ay. Siguro, dalalaki mo niya. Anya? Asino di lalaki? Ha? Asino? Nabartag ka man yan, Greg. Anya ka din dagita ngay bagbagam. Awan lalaki. Ada lalaki. Ano, aglisi ka. Ay, siya lalaki. Rumuwar ka tinaglamangam. Dakis ka kanyak nung makita ka. Rumuwar ka! Agparbang ka kumang, Greg. Dis orasan itirabi. Makadisturbo ka kadagiti ka arupa. Di naman pakibiyangan. Paruwaran tilalakang tagwan-unwan kami. Sana siyang tiluklukon niyo. Ay, jakamuhan ka, Greg.
Awan ka as kang dagita ngay bagbagam. Dit na ka man lang ay. Makita! Pudlo, tibagbagak! At dalalaki, misunatang sitkan! Ayop kayo! Awanan kaya itibain! Dito ba mismo balay ko ti pagaramida nyo iti kasta? Ha! Nagkalasrit yung galian! Ha! Apay, agad na doon nila kay mo dirabi ay doon na. Ha? Ay, kwan ata. Pasensya kayo lakuman. Nabartak namin ni Greg idirabi. Nay, kino di na minsan lang mengal daw ti pan nakasabat kumanan ken kuana ana barbar tay. Wan nga rin tata. Minalamutan ti panagawid na anabartak. Imbag kumamat no saan at tila malablabid na. Saan mo ta sigod na kasta ni Greg sana ya? Nako namon tata. Uray siya nga rod kat mas daawak. Aginumot idi, ngam tumimtim laang. Saan akas ita, nga uray la di nakabailan timag na gapo itinalaos abartat na. Kasaritam to dya sawa ma. Amangan bet no da parikot na. Iso ka na yun ngagbartat. Ha? Kasta nga ta, tata. Di tayo lamo Nasaysaya at matlag no kasaritam. Tapno maamuam. Sige tata, takasaritak tuman inton sumangpat. Barang saan tumanan anabartek nga agawin. Ay, doon na. Ika man kumatang iti harang ta, kurang tininom ko. Anya kamutan, Greg. Nabartek ka man. Niya ako ba? Aba, ada problema mo iti panag barbarta ko. Abay, kwarta ba ya? Tigat-gatang ko iti haranganin naman. Abay, kwarta, Greg, Di ka mo nagreklamo siya doon, Abay, sino ko matimang pagpakan ka na kayo nga gina? Sa mga gas-gastos dito balay. Balay ko na ito. Paritan nakitin nga uminaw. Di ka katagyaman da kinayat ka. Yura da anak mo iti sa bali ang lalaki. Agyaman ka. Tayo naklon ko tinapalabas mo. Agyaman ka. Kinayat ka. Nga uray na gumumana kanti sa bali. sige. Ibagam aminan akayat mo nga ibaga, Greg. Ibagam amin nga kakasakit asarita kanyak. Agpapas ka amang lalais itinapalabas ko. Pudno na, sana ya. Gastos kumadamin dito ibalay. Agraman panagatang ti anak mo. Gastos ko. Iti nagkasarta, gastos ko manan. Awan na pulos gastos mo. Ito, agreklamo ka, iti panaginom ko. Salbag ka kiday. Aldaw kaya man nagsakit yung wala ka. Nasaya at mata nakariin kan, Greg. Wala rod. Kasta na iti sakit yung wala ka. Itimplanak man iti kapay ka. Ato. Nasakit na talaga ti ulo ko. Diyak sa sumbra kita. Kasano asaan nga agsakit ti ulong? Kat nalaos ti bartak mo idirabi. Kasta yan. Katuan. Apay, di mo malagip dagiti imbagbagam kanya. Nga niya. Kat no isid-sidir mo dagiti gastos mo dito'y balay. Agraman ti panagadal ni Vian. Saan lang ang adeta? Iboy-boy mo pa'y ti gastos mo idinagkalay sata.
At dayamit. Awan mo't malagip ko. Ano nakaluto kan, naggaw kan, tamangan akon. Sumre ka, gamit trabaho. Greg, di mo ko maialang-alang ti bagbagak. No adda parikot, ibagam. Itikas na, mapagsaritaan ta itinasayaan. Saan akas ta nga ibarbar ta kam. Pagsasawanak pa'y iti saan arumrumpa. Adula amin nga ibagbagam. Awan kasta nga ibagbaga ka. Aggaukan tanay mga anakon. Aldawan. Agawam ti aggunay. Tuna malasang kao. Ni, da kayo gayam, Tata Simon. Iwan. Nalabsak mo't ni Greg ijetersina ni Rosa. Madama manag tinumda. Kadwa na ni Rino nga asawa ni Alma. Ay, unay matlangatan ti asawa. Awan san pagbaliwan na, Tata. Ay, kinasarita mabalasang ka. Di na magmauntay kunak adamagam. Wan, Tata, di na magkon. Ngamawan mo timbagana. Imbagak pa'y ti panangisid-sidir na kadagiti gasgastusan na. Ngamawan mo't lata. Awan kanumat malagip na nga imbagbagana. Kastaya. Wan, Tata, Ay? agisam-isam laang mat idi ibagbagak. Kasla iyaw awan na mat. Agkakasakit dagiti ibagbagana no kas di amabartak. Ipilit na pa'y nga adda lalaki. Anya. Ay, una yan. Sana bale ano saan mga kabel. Saan matkit di, Tata? Ang ampara kanya. Kasla na saysaya at paikit di nakabilan na. Ngam ti pagsasawan na kadagiti agkakasakit asarita. Bayam. Sakto man ti makisarita iti asawa. Sige man, Tata. Barang da kayo ti denggan na. Papanando na. Nakarubot ka, mate. Agtrabaho ak. Tapno adamot bukod ko a kwarta. Ken tapno adda itid ko nga allowance ti anak ko. Kababain matkan ka. Ngamin, si kaamin taggasgastos dito'y balay. Saan? Saan ka nagtrabaho? Ik-ikan ka mata. Apay, kurang ayat awat ko kan ka kwarta. Di ka ramwar. Agtalinad ka lang dito'y balay. Mawatam. Correct. Dito'y ka lang balay ko na. Siyak lang tirumbang nga pagserbyam. Ngamin, siyak ti asawam. Ken may sa, siyak ti lalaki. Iso siyak nga rin ti trabaho. Anyan to lang nga iti baga dagiti tattao no si kakit din ti trabaho. Nang runa dagiti dadakkel mo. Di ibagadan tukit din nga alalilaan ka. Anya? Pambarmon sa lang ti mapanagtrabaho. Tapno maadaan kayo iti gundaway nga agkita iti lalaki. Greg, mamin ano ka di nga ibagakan ka? Awan lalaki. Awan. Anyo tamok ngay. Kanayon ti kaawan ko dito'y balay. Amangan mo't no makisinsin nara ka jerwar. Wano amangan kit di mat no dito'y pa mismo a balay ti pagar-aramidan nyo iti milagro. Ay, jak amukan ka, Greg. No di nakpalubusan nga agtrabaho. Ag-online selling aklat tangarudan. Makamo ka. Basta sang kang agsubli ti sigod at trabaho. Dito'y ka lang balay. Agtagibalay ka lang. Nawatam. Oh, nasapa ka mat anagawid, Greg. Wen. Ay, asino ganti nakamotora ka pampanaw na di si Mang Petak. Ni Abel Dayjay, delivery boy. Imay na pinick up dagiti nako. I-deliver na kadagiti naggatang. Sigurado ka? Wan, Aha. Isunsamot da dyan ti lalaki. adday ta ka manon, Greg. Jak amukan ka no pagpidpidutam ka dagiti nga isaw-sawang mo. Delivery boy kung kunam ha. Tagayam iso ti lalaki. Ay, nabartek ka man kan saan. Isulat tamot ti bagbagam. Makauma. Nene, dura! Apay pumanaw ka! Mapaisuan kang samit! Iso di mo kaya't adenggan! Hoy! Agsubli ka dito! Doon na! Kumusta ba't nga iti online business mo, anak ko?
Kaasi ti Apo, mayat mati pa nagrubat na nanang. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Imbaglaang apangalaamot kadagiti masapsapul yung agina. Wan ngarod nanang. Nang runa itatakas la nagbaliw matan ni Greg. Ha, anya ti kayat mo asawan doon na. Ay, jakman amo nanang. At dadagiti gundaway nga iboy-boy na dagiti gastos na dito'y balay. Sakit sobra ti kinasiluso na. Ipilit na lakit din nga adda lalaki. Daytan ti ibagbagak idikon ka anak ko. Nana. No nagkasar kayo mo ngamin adagos, kat saan kayo pa'y anagamamoy ti usto. Amangan mo't no iramraman na pa'y ti apo ko. Lakit di ananang. Isidir na dagiti ipakpakan na kada kami nga agina. Ay, sana mabalin ti kasta. Agawid kayo laang ni Jebalay, no kastamot laang ter aramidan day ta agreg. Barang ano agsublimat laang itisigod nanang. Ay, sausan ako. Di ka agbalin amaag. Amangan mo't no agin sisingput laang ide tapno kayatam. Ngam ita rimwaran ti pudpudno nga ugali na. Nanang, saan ngagbalin ti kasta kanyak? Urayak ni Greg takasarita, sakbay nga agawid ha. Greg, di mat awan trabahong intun bigan? Awan, abay aya. Tulungan na ko mga agi-deliver kadagiti lako. Kalpasan na, mapantaigatangan ni Vian kadagiti masapsapol na iti pagadalan. Kunak man no da delivery boy arang tangdanam. Adda ngam masayangan akmat iti pagbayad ko. Nangina ngamin ti bayad kadakwada. Isupay mat. Ti motor mon at usaranta, san abalit amang tedakmat iti panggas mo. Di parehas mo lang. Di panggas mo iti motor, ited mo langan iti agdil-deliver. Anya? Ada pag nakintun bigat, jak masangon ti agdeliver. Da kayong tulatan nga ginati agkuyog amapan gumata, nuan niya ti kasapulan nyo. She knows when alone's home. Hi, Greg. Imbag man ta nagsubli ka man nanditoy? Wala, andiyan man mo. Ang kaslad ang amin mangiguy-guyod kanyak na may manan ditoy. Anya? Okat? Kasano? I-table na ka di? Mangala akon iti inuman ta. Wala. Awan problema iti dayta Sharon. Mangala kay titugaw. Agtugaw ka dito yabay ko. Kailiw ka una yan kahit. Ay no, nakabangbangluhan. Makapawis ti banglom. Oops. Mabitlaang tamangala ak iti inuman ta. Okay, karting nga mga rada. Magagaran ako ng mga rakop kan ka. Ay, sus. Kasla saan nakaapinagdigyan ni misis mo iti umano Arabia? Ay, saan? Siyempre, sa bali latamat. Norumamantamot iti sa bali aputahe. Anya? Sika talaga, Greg. Sigado na. Anyan ti pulpulong mo kanina nang mo, ha? Anya nga ipulpulong manan nga ibagpagam. Pinayabanak ni tatang itay. Napan ka no ije balay ni nanang mo. Napan nagipulong kadagiti dadakal ka. Di ka ginti din ay. Tanong ka tupita sub-sub mo. Greg, Nagrugit ka klase ti babae. Amom ka de pagbababayak ti panangikalay sa akin ka. Siguro ada lalaki. Isungain sina tinakasikog kanya. Anya! Di kanap nakiti lalaki niya. Iso nakilalaki ka idea niya. Isungain ta. Makilalaki ka manay. Ha? ay, paulit-ulit na ang antikas na nga ibagbagam, Greg. Maum-uma ako na talaga. Nabartek ka man kung saan. Isulat ta ti ulit-ulitam. Mamin anok nga ibaga. Awan lalaki.
Suspet sam lang ang dayta. Mamangan mat no si Katyad aramid na. Eh? Anday, Kunak nga dalang akin. Pada! Di mo ipulagid kanyang ti aramid mo. sobra kan, Greg. Kabailak nga anusan ti panang lalais kan panang paspasakit mo kanyak. Gapoy tinapalabas ko. Ngam no kabilan nak. Sabalin asaritaan dayta. Dulamin. Agdrama ka man rin. May katangan na kita anak. Ito yung kwarta. Hey! Kukuha mo ang tisukli na. Ika na! Agawam no, di mo kaya ta pasaron wakti pa ng tungpak di ta sub-sub mo. Ika na! Nasayaat mo at nakapanunot ka matlaang anak ko. Wan, diyan kun maanusan kar aramidan ni Greg kanyak. Aglablabas matunay yan. Iso ang makaamuman itibiyag na. Napintas ka, anak ko. At damat itsuram apaglastog mo. Saan arum ba nga agan anos kakiting itidan na ti kastya a klase ti lalaki? Nana, nagalasmat gayam ti ugali na. Ididamo ko namlan santo. Nakaamamo akas la karnero. Ngam idi agangay. Ay na, nalablabos pa'y ngam demonyo. Malaksid anay imot. Sobra pa'y asiloso. Ay, wan nga rod nanang. Kunak no agnanayo ng ti kinaragsak ko iti dan nana. Ngamin, inaklon na ti kinaaddan anak ko. Ngam saan matgayam. Pamarang lagayam amin ngayong pakpakitan. Iso alasaya at matapinanawan yon na dya tao. Amanga no mairamraman pa'y akabilan na ti apukok no kasjay amabarta. Day tamat dan tijak itulok nana. Talaga alumabanak no bilang lang. Saan abalay, taada kayo matan dito'y balay anak ko. Saan da kayo mat siguro nga umay riribukan ni Krem? Wananang, mabain mat siguro nga umay dito eh. Kat, anya nga iti planong ita, anak ko. Agsubniak iti sigod anak trabaho kas HR, nanang. Ngam ituloy ko latta ti online business ko. Ay katun anak ko, sayang matiin adal mo no saan mo amay apply iti opisina. Arabidam tulatan a sideline ti panagon online business mo. Wen nanang, katagyaman nak. Gapot na oray kas to'y tinapasama. Inawat da kami latta iti anak ko. Awan rum ba nga pagyaman naman ako. Obligasyon mi day takas na kanak. Sapay kumatagbalin nga adal kan ka dagita naglabasam anak ko. Nagdesisyonak nga rod a makisina laangan ka ni Greg. Kat nagnaad kamin iti anak ko iti poder, dagiti dadakkel ko. Makisinsinubyan ni Greg ngam jakon inawat. Inayat kan inpatag kumot daytoy, ngam kasla namin pinsan anapukaw, gapu kadagiti inararamid, kan panang lalais na idi kanyak. Piton titawan ti anak ko, kat naragsak kami mat nga oray awan makuna nga amana. Adamot ti dua akakabsat ko nga isu ti katulungan dananang kentatang amangay aywan ken kuana kabayatan ti panagtrabaho ken panaglaklakok iti online. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Donna. Ken kapagayam Donna. Husto laeng ti inaramid mo apanang panaw, ken saanen apanangawat manen ka ni Greg, tapno agbalin apasat manen ti biag mo. An-anom ti asawa akasta kaalas ti ugali na. Artek lang arudan, sobra pa'y ti kinasiloso na. Ipamaisamkit di ti anak mo. Patsyak nga adan tudumtang alalaki ang mangayat ken mga klon iti napalabas mo.
Kang runaan ti amin, ti mga klon iti anak mo. Alakastan pagayam dona, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu kani pagayam tayo a Shirley, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin, awatem payman tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin, amang bukbukal kadag iti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gaputa adda kayo amang mangtedliw-liwa kabayatan ti income panagtrab-trabaho ken panagin inana. Shirley, kunamlat ta kumakanyakon. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Padas, ajak to pulos malipatan, gaputa aging gaita ket madama a mapaspasamak paylaeng kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ni, asino nga'y tagwalwalis ijerwar? Ket no nalpasak matan a nagwalis itay. Ninanang mat, ket no nakita na mat ti panagwalis ko itay. Ang apingay nga taawalwalisan naman ang. Ay, apwaya, pati panagwalis dito'y arubayan, kasadot yung aramitan, masapul adugdugyan ti trabaho yaw, sayang ti manog, di yung matamo at harimaanan ti agwalis. Ay na, ay, kimaro manan ti ugali ti katugangak. Sumana umanin bayat ti panagwalis na iti arubayan. Sigurado asyak manin ti paspasagidan na. Ay, nagrigaten ayat ti makikabbalay laeng. Yamanan ayat ti day-dayo mo dumam ti tasi kamiling. Bigtigat. Ay taman lang iwat mo ti magmagad. Ay na, dagiti agwalwalis dita di damat nga rod walisan amin, kundi walis-walis da, ngam di damat palpasan ti trabaho da. Ay, umunagak man laangan iti silad mi. Baybay ak idan nga agsarita kini tatang igerwar. Ni, ayan nga iti inlutok adinengdeng ideal daw. Ado pa'y day awan mo dito yan. Amangan mo aday jeref. Kita agman. Awan mo dito
Naugasan mat gaya man ti kasirula ang naglutwak. Ay, naibos siguro. Anya ti berbero kayo, anak kaw. Ah, ay, watatang. Di man inlutok adinengdeng. Mabisinak ngamin. Mga anak ko ma. Ti amok kat adopay day jay ngam awan mat gaya man. Aywan, ano pa'y mga agpaisunay, jay? Hey, iso gamin tinagsida itay. Kinalabak pa'y may tsak pa'y aring muarak. Ay, apa yan? Agan ano kaya? Anya ti berbero kanyaw. Tayo din ang dangain loto ni Shirley Ideal daw. Kawan mutin di tawi. Ado pa'y muda jay, tayo iso pa'y tinagsida iti nang ilabana. Dayawanan na, impakan ko ni ti asaw. Anya? Ha? Ay, Ni, apay nga nanang. Kat no kaluto day jay. Kan mabalin pa'y mat asidaan day jay. Taapay ngayon kaimpakan iti asaw. Sayang. Sapay naimas ti pan nakaluto na. Naimas niya. Kano nagapgan? Ha? Nagapgad asasaw mamiling. Nusto mo titimpla na. Oho, laklakayan kan. Ngam di mo amo ti mangraman iti naimas. Naapgad nga raw kunak. Iso nga impakan kom iti asaw. Ado matitlog dita. Iso ati ilutom asidam. Sika, Shirley. Itlaw ko nam. Kano nagadumot a karni di taref. Saan lang nga may satyal daw, siya no? Si daan tayon to dagita karne kadagiti sumarsaro nung aldaw. Na. Nawatam, ah! Lakay. Apay bakit? Awan ka di pa'y umdas nga ornong mo? Para ito niya. Wah. Amumatan ti ugali ni nanang. Numabalin, lumasin ta ko man iti pagyanan. Apay, anya manan ayati inaramid na kan ka. Awan matkat di. Ngam panag ko nakit nasaysaya at no lumasintan. Nang ro nakit dandan ni ako nagpasngay. Ala, di kagdanag bakit? Lumasin tayon, apa man na makapasngay ka. Agpaiso lakay. Wen, ang no ita, ano santa pa ilati bakit pagnaid ka dananang. Kurang pa yung turnong ko. Saan pa ang makaanay ang makapatakdar ta iti balay. Isungagan anos ka pa ilang, ha? Ay, mayatagyan! Malpas amangan! Agoldag akaslababoy! Anyaman na chay. Indak man kitain. Anyaman nga tanay ti pagal-albruto ni nanang. Nanay! Apay nga'y asikataglablabadan, far. Apay, ayan tinalay nga sawam. Iso ati rombang nga aglabasan kat asika. Ada iti silid mi nanang, agin ina na. Gindi na. Apay, nakabanugan na ngay kuma. Kano nagmalmalamot ang nagililad dinararamid na. Nanang met. Apay, di yung makita, naglinis, nagluto, naginaw. Kino trabaho na mo't amin na natrabaho dito balay. Ay katrubang lang ah. Awan nga rod trabaho na di trabaho namin ang matrabaho dito balay. Adak di tananang. Hanggang pangasyo. Tadiyo kumamot palaluan una di asawak. Kas makita yung met. Masikog ni Shirley. Makapadakas kan kuha natin nalabos sa panagbanog. Di ka nasaya ta ma-exercise. Iti kasta, saan amarigatan nga ganak? Saan aday tagol oldag ti kukun na? Anya? Kahit po naman, sana ya. Pagsayatan namot lang, ti panagtrabaho na iti unag ti balay, tapno ma-exercise. Ngam no sakitan na, di oray pumanawan dito'y balay. Apay kasta tilangam lakay. Apay kunak. Adda ka di parikot. Awan. Awan, mate. Hanggang agawid ka no ni Manong Albert. Kadwa na ti pamilya na. Kat dito'y dan balay ngagnad. Ha? Imawag mo't ni Manong Ronald. Agawid ka nun ni bakat na manipod Taiwan. Kat dito'y ka nung agdiretsyo. Agawid damot tan dito'y kat dito'y hindi pagnadanda. Saan mo mat amabalin alakdan ida? Ngamin, family house yung mat ito'y. Dahil tangarod kat. Kat, anya ti planom lakay. Nagaduta yun ngay nga agna dito'y balay no bilang lakay. Huwag nga rod. Ang anya nga tanong ay patakter tapay lang iti oray basit lapag yanan tayo. Di talikod ti balay. Mayatak iti day talakay.
Uray basit pay laang tinapatag at dapagyanan ta. Kababain mo ti makilublubon ka dagiti kakabsat mo. Sige nga rod. Kasaritak to nga rod dananang kentatang. Taibagak ti maipapan iti dayta. Imbag pa'y ni Hilda nga asawa ni Albert, tay ikan nakitig kwarta. Jay asawa ni Denver ngay, oho, pulos! Oray 5 adurain, awan pa'y inyawat na kanyak ngay, surun kaun. Kung na matanag ka, pwede ang brod ni Hilda. No saan ngay? Amangan no di pulos mang ted di manugang mau. Ha? Ay, dinakman kun kontrag si Katsanaw, matibag kanay. Kasi kapay tayo daganas Oo na yan ni Nana. Nagalas to galing mabagatanay. Adayumot anasing-simpot ni Hilda, ngumday di at Sherlock. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald, kunamat lang Santa, ha? Santa Santita, wow! Saan nga kagkagaray? Gabiti gayam unag na, panalaw ti panangilon-lunod na kanyakaw, ha? Santay ka. Ay, unay lakit din ti katugangak a babae. Noan niya lang at aya ti basol ko kankwana. Tumok nun samot sa dilang ni tigura na kanya. Bakit? Di mo lang tayo kaskaso ni Nanang, ah? Hala, sobra kakid din iti silita. Siya akong ti makisarita ka ni Nanang. Denver, Alan, umunag kan kunak. Ha! Lumasin kayaw! Tapno iwasan yaw, dagiti matarabaho dito balay! Talaga kit di asadot kayo, anay kamkamang, awan pa'y sir-serbay amanugang! Nanang, nalabos mo't una yun ti panagsasauyo iti asawak. Awan mo't madingar aramidan na kada kayo. Di da kailangan ro din sungsong-batan, ngam sa ukay lata asaw. Makapahay blood mo't ti kasta nga aramidan nyo, Nanang. Oho, kahit tanya kumaita. Siyak tiapam, apaan nak ngaydam, gapulang ita asawam, ay di nak man sungba-sungbatan akasta si Kadenbar. Kasanumot ngamin, aglablabos kayo, Nanang. Awan mo't madingar aramidan ti asawa kada kayo. Nakasingsing tupay kada kayo. Ngim kastakit din ti trato yo kuana. Nasingpag. Singpag kita ba isaw? Wano saan, agin si singpag. Agin wawalays, ngamjay magkayam cellphone na ti pindo-pindotan na. Gusto, Nanang. Pangasiyo ko, mamit. Embag pa di asawa ni Manong mo an Albert. Dakkel ti pakairanudan kun kuana. Ta asawam ngay, pulos. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald. Puwek! naiturog ko gayam dito yung sofa. Agalas 3 iti malam. Ay, namagaan mo't siguro dagiti linaba. Mapan ko akasanan. Itikas na makupin kon. Anyay dayay. Ay sus, unay matlangatan ni Nanang. Amo namat nga adda sinampay ko. Nagpurkit din. Ay, awanan. Agat asok lakit din dagiti sinampay ko. Iso kaday, alimbasin kayo. Tapno maaramid matan ti asawam ti kayat na. Andres! Nanang. Anyang Andres ti sasaw nyo, mat. Pudno mo, sana ya. Manipod ita. Andreson ti panagan ko kan ka. Ngamen, under na ka ti asawam. Unay kay mo Nanang. Amuyo mo't akaan anak lang ni Shirley. Sana dahi tatira saun. Teko nam kit day, talaga sadok ti asawam. Mga asyo, diyo kumamat ikasta-kasta ti asawak. Tasan akasta ti trato dagiti naganak na kanyak. Na, tanasursuro pa yan ti sumungba-sungbat kanyak, Denver. Sana ka sumungbat no amok ada kayo ti gusto. Agsubsobra kayo nga minan, Nanang. Limasin kam lang aro doon iti pagyanan. Ngam sumurot-surot kay latamat nga umay mang pagpabayan iti asawak.
Ha? Di uray na siya ti agpungtot. Amo yun ti ugalik no siya ti makaungat. Isa pa nga siyo nanang. Huston ti kasta atrato yo iti asawak. Bagbagam to man di anak mo siya no? Sino nga anak ka? Na, kat ni Denver ah. Taapay ni Dimbar. Nagturad matan amang sungba-sungbat kanya. Ah. Di nakmatan res-respetuan ngay nana. Taapay nga bay. Ay basta, jak kayak tikas jay nga ugali na. Mamukan. Kan amok matan ni Dimbar. Saan mo asumong batday jay? No amo na abasol na. No amo na si katika malay. Ay kasumong bat ah. Kala pa nagpampanunot na ita siya no? Na. Oray asino ti pagdamdamagam. Saan arumbal nga inkasung-basung-batan dagi tinaganak mo? Si katikilaw ti panagpampanunot na. Kanayon apagpupudutam jay tao nga awan met madingar aramidan nagan ka. Makitam! Pati si kakit isakit mo na dya, Sherline. Na. Nagalaskat nga ugali mo siya no? May sakabal. Ah. Di ka pa'y mapangnamnamaan amang isakit ka na tao. Siyak ti asawam, siyak ti na dagiti talong anak ta. Eso asyak nga raw ti sakit mo, nawatam! Ay, umayak man nagtambay biit dito'y balayo, Shirley. Ah? Aywan umunag ka, abirat. Agtugaw ka. Ay, agyaman nak, Shirley. Umay kuman paginanaan tilapayag ko, uray apagbiit laang. Ha? Imbag taman anusam di katugangan ta. Kasla jakon maanusan ti kinalaing nangagsao. Ang mga nudyak mapuutan kat masungbatak iti pabaribar. Ay, naku na mo, nabirat. Kinapod no na, kasla kayat kumitin asong batan. Iso na lang ang tadyak kayat nga agrikyar kami. Apay anya tinapasamak. Idi kalman, naladawak ang nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda ang nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nang ngagkua sa una. Agis istoryada pa'y nga rod kabayatan ti panagwalis na. Agkapkapimat ni Manang Hilda ang nakatugaw. Nakasikkawil pa'y Itay agsapa, nasapa ak ang nagriing. Nagluto ak, naginaw, nagwalis sa akto nagtugaw. Angam idi agriing ni Nanang, ay nagadukit din nga sa una. Pinanawa ko na. Ay na, kasta talaga ni Nanang abirat. Kastamot lang ang tararamidan na idi kanyak. Uray to pa'y itaalimmasin kamin. Kat sumurot lat pa dito nga umay agsao-sao. Nang runa di taarubayan. Nagpigsa ti sa una nukwa. Kaslay gaggagara na. Ay, jak maanusan ti kasjay. Sapay ada paborito na amanugang kan apo. Ay, pudno dayta abirat. Nadlaw kumat dayta. Ngamjaklat na nagtagtagari. Mariknak mati pa nang isakit ni Denver kanyak. Iso nga okay lang ang kanyak. Imbag atay sakit na ka, siyak ngay, pulos. Awan pa'y mangag kong ay bagat ti asawak. Saan ngagtagtagari iso amasurunak. Itay ka pa awalis-awalis dita. Di ka malmalpasan nga gwalwalis. Ay katwa na tawan mo't daddo mga gwalays no di siyak lang. Na. Pati arubayan ti kaaruba, di da pa'y mawalisan. Kundi alis-alis da, di damot nga rod aglinis iti arubayan da. Nagkuna, alinisam ti arubayan ti sa balay. Ay, ang tal na ka man si Kasyanaw. Na. Eng kakit mangala iti posporo, tapuoram dagiti bulbulaw. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay, sikat ti mga ramay, ta sikat ti nakapanunot. Na, may sakabay. Talagang awan pa kairanudam. Agpapada kayo lang kadagiti dua amanugang ta. Day talang agtog-tugaw ti kukunyaw. Di kayon to pa'y makatulong may sadaw. Ay, nagpatinggansan at talaga ti anos ko abirat. Ha? Anyat kaya't mo asawan abirat. Agasam met tamang mangan kami itay. Igid-giddan kit din ni Nanang ti agwalwalis di kusina. Kitkitaan namat amang mangan kami. Ugali ti ubeng nga adamatin nag nga inapoy manipod iti plato da. Ngamay na, sumana ukit din.
Jak kanuam mo disiplinaan amangan ti anak ko. Sanan to pidut-pidutan dagiti natnag nga inapoy asumanao. Hay, Diyos ko. Ay na, ugalinan at talaga ti kasjay, abirat. Kat no isurot na pa'y tiwalis idi kanyak, aging ga ijay kwartumi. Magmagnaak nga umunag, kat walwalisan na ti pagpagnaak. Anya? Wen, at dalabasit arugit a makita na, nagadun asa una, nagadun a pasagid na. Hay, imbag man tanaan anusan ti kasjay nga ugali na. Nakaimimot pa'y. Hay, masurunak. Awan mabalin tainamat nga rod nila kay ko. Kan may isa, okay lang. Ngamin, isakit nakmat ni Denver. Iso na lang tamao maakmat no kwa. Ngamjaklat na nagtagtagari. Narigat ngamin no kaap-apam ti katugangan. Hay, jakon maanusan. Iswa kasaritak ni Ronald tag subli kami ni Ijibalay. No di na kayat, ura isun tagbati dito eh. Pasensya langan ngam nasaysayatan a pumanaw kami ngam ti masung batak ti katugangan ta. Agayan ayat kami pailaang idi ka ni Denver, nariknakon adi nakayat ti inana. Aging gaan nagkasar kami kat nagnaad kami iti mismo a balayda. Ado dagiti agkakasakit asao, kan pasagid na kanyak, ngam jak in kaskaso. Linmasin kami ngam isulat tamat ti ugali na. Isu ajak kasarsarita, ngamin no kasaritak makangagak laeng iti saan anasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagagat kan responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta isakit nakmet no maipapan iti inana. Di namat baybayan ti kasjay nga aramiden ti inana kanyak. 5 ti tawon ti anak mi ngam isupay laeng ti ugali na. Adda paborito na nga apo kan manugang. Isu nga no kasjay nga adda okasyon, mas kay kayat kun ti agkulkulong latan iti kwarto mi no kasjay amalpas dagiti matrabaho. Jak amo no anya ti basol ko kenkwana taapay akasjay ti trato na kanyak. Amok asa anak mat a perpekto nga inakan asawa ngam aramidak mati amin akabaalak para iti pamilya. Jaklatan agtagtagari iti kasta saanen amanayunan pa itigura na kanya. Pagtaltali na edeklat ta ti respeto kenkwana kas ina ti asawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Shirley. Ken ka pagayam, Shirley. Pakitaam latta iti nasayaat ti katugangam pagayam ko. Panagkunak saan akasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti naganak na. Ipakitam latta ti ayat ken respeto ken kuana. Saan amat maturog ti Dios. Makita na ti kinasinaw ti panagpuspusom asaan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasjay nga agsangsango kayo. Pakitaam iti nasayaat. Di mo aramiden dagiti saan na akayat. Kang ronaan iti amin, di mo itulok nga agsubangda iti asawam. Ngamin, ad-adda akaunget na ka no agrikyarda nga agina gapuken ka. Patsyak nga agbaliw tumatlaang ti katugangam. Alakastan pagayam, Shirley. Kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, may samanan asurat, tiintaik kan biag, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Da ito'y asurat, kat nagapu iti pagayam, nagpailingad itinagan nga Audrey, manipod Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, manipod nang ngagak daytoy a programam kanayonen ti panagdengeg ko. Pudno launay ang makaitad iti adal ken liwliwa kadagiti kaskanyak adumdungeg. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Ket patsek ken mamatiak ang makaibati daytoy iti adal kadagiti naayat adumdungeg. Rukyak nga ruden ti ag salaysay. Oho! Apay nga gadal ka pa ilang nga minaya. Babae ka. Asawain da kan tumilaing. Alpasan na. Agtagibalay ka. Kinagaywan kanto kadagiti anak mo. Ay, saan mo na masapol ti diploma para iti dayta? Saan nyo lang arudan a pinagadal dagiti kakabsat ko? Ita, didakmat pagadalan. Audrey, anak ko, saan kumaanatan kan ti ulom? Denggem ko mati amam. Nanang. Apay, anyaya ko ba tinagdumaan nyo nga kakabsat? Tatang, kayat ko ti agadal. Iso, Pwede ko na madapos-busan may iti inam para iti panagadal mo. Ay na, gastos la dayta. Nasaysayat pa, tulungan na kami nga garden ka nagaramid iti walis aboy-boy. Baka umasinso pa iti biyak tayo. Gamno dayta iskwi-iskwi la. Aho, awan lambo ko now dry. nanang, pangaasiyo. Kayat ko ti agadal. Pasensya ka na, anak ko. Ngamnoan niya ti imbaga ti amam. Iso ti maso. Di tay mabalin at ubngaren ti amayo, Audrey. Ipanagnag ko kada kayo akabalak karagpatan dagiti arapapo. Tsak itulok ka dituyak latan aging gatong palbiag ko. Audrey, Manong, Nakaluto ka din. Mag-isin ako. Nay, kanya tayo naramidan. Apay nga impake kami tayo. pumanawak manong. Saan mo ko man nga ibagbaga kada tatang kan nanang? Sa dino kumamot ti papanamadin ko. Oray sa dino ditan basta pumanawak kung dito'y balay. Sukiram ni tatang. Manong June, sikati inauna kada tayo nga agkakabsat. Lalaki ka pa'y. Apay adi ka man lang nagsalukag nga agadal idi. Tapno makalpas ka, kat makabirok ka itinatalgad at trabaho. Asan mo ka nga garapapi ti kastoy a klase ti biyak. Kat mo ultimo paggatang iti bagas kat awan. Ay kat mo talaga nga awan na turad ti pakinakam na kada tayo. Kastoy tayo latan, aging gatong palbiag. Kastoy nga? Marigrigat. Sangkasapol, sangkasakmol. Kinapatag, mangmangan, ken umangangis tayo. Masayaten day ta. Diyak kaya ti kastoy a klasin ti biag manong John. Amok, ken mamatiak nga itilikudan dagiti bantay a makitkita ta. Manipod dito'y kalapaw tayo. Adda na pintas agasat nga agur uray kanya.
No kasta, nagapu ka iti probinsya? When, ma'am? Naturod ka matngarod ano kasta iha. Napigsa ti pakinakam mo nga umay dito yung syudad. Kat, kumusta? Saan ka kadi ama ikaw? May kawak nga rod, ma'am. Nangro na iti panagbalasiw ko iti kalsada. Kinapudno na. Bumayagak iti 5 minutes sa kubaya makabalasiwak. Anya? Kasanong kat nagpapartak ba't dagiti lugan a lumabas? Sa dino nga iti pagnana adam ita. Ada part-time job ko iti palengke, ma'am. Agla ko iti natangkan prutas. Ijayak nga agnanaed. Imbaglaangan tanaawat ka kasi student assistant ito school. Nagasat ka, ta dito ka library unassign. 5 laang nga oras ti duty dito eh. Masapul abantayam dagiti estudyante. Siguraduam nga awan mayawid. Wano mairwarda dito a libro. Malaksid lang no pulutan da. Daytoy tilagbook kan record book. Masapul nga aglag-in amin nga estudyante dito eh. Naawatam ka di matla ang dagiti imbagak, iha. When, ma'am? Okay. Good. O sige ha. Panawan kan dito eh. Nice meeting you, Audrey. Nice meeting you too, Ma'am Annabelle. Katagyaman ak unay. No worries. See you around. Dito yakon nga aguray ti jeep. Isa nga na kun ti pamasahe. Iti kasta. Saan akon nga kakautin ton madamdama. Ay sus. Awan ba't gaya man nabati a kwarta? Ay. Imbayad ko gayam amin itin padait ko a uniform ko idi kalman. Ay. Madapay gayam balance ko. Nasapa pa'y matkit di ah. Ano sa kuntimag na aging kay Jay pagadalan. Wen, magmag na akon. Dito yaklatan amangan. Iti kasta, awan makakita at tinapay lang ti balon ko. Mapsugak mat siguro dito yan. Uminumak tulatan iti ado adanom. Miss? Excuse me. Ha? Isabli ko man lang ito yung libro. Okay. Sige, sir. Mabit lang Ta-check ko ti record book. Among ka diya bawal ti mangan dito unag ti library? Ha? Ay, kwa. Wana, ambok. Iso na lang taawan matandag iti estudyante. Lunch break ngamin. No, dati tsira makakita kan ka. Amangan mong tan na ka. Kasta ka di? Wen, Sige. Madamdamak to nga rodan akanan ti balon ko at tinapay. apay nga may nadi ka mapaniti kantin. Ha? Ay, kwa. Awan ngamin ti igatang ko iti kanak ija kantin. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Ha? Umay ka kunak net. Sumurot ka kanya. Tama pantay di kantin. Ilibre ka. Oh, ato yung tinatang aginatang yo, ma'am. Agyamanak, ma'am. Agyaman ako, balasang ko. Ay, sus. Diyak matan napuputan ti oras. 30 minutos laangan sakbay ti sumaruno a klasik. Partakak dagsukat. Iti kasta. Sanak amala daw iti klasik. Oh, at tuwin ti kananta, Audrey. Mangantan. Thank you, Chad. Third year college tan. Talo atawon matan nga libre-libre nak iti lunch. Dahil tati pagsayatan na. Nadabak na nga barkadam. Ha? Uwan nga ron. Ano nga ron? Mangan kagid din. Madamdama, tumaray ka man na mapan iji library. Amon, bilibakan ka. Ha? Nakagagagat ka. No, siyak siguro ti adday ti sitwasyon mo. Amang ano jak kabalan ti kasta setup. Student assistant iti agsaba. Tendera iti malam. Estudyante iti rabi. Maturog ka ba? Iti kasta sitwasyon. Siyempre, mata. Nadyak maturog.
Di kasla ako man zombie. Ang mga no sinusup ko amin ang adara manipod iti tenged mo. Talaga mahalampay lang ka. Joke ah. Ay, nako, Chad. Narigat ti biyag. Imbagkan ka tasuportado da ka ti pamilyam. Siyak ngay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagiklaan. Ken syempre, ni Lord. Awan sa bali akam kamangag. No saan laang nga iso. Nangrong nano kas di amarigrigatan akon. Iso lang ti panghibagbaga ak iti amin asakit amarikrik-nak. Amok nga minadinak baybayan. Kan amok adengdenggan na amin dagiti ibagbagak kan kararag ko kan kuana. Siyak nga eh. Saan ka di? Saan matakas na ti kayat ko asawan, Chad? Ouch! I'm hurt. Anya ka kadi, ti kayat ko asawan. Saan mat nga iti amin agundaway, kat may bagakkan ka dagiti parikot ko. Dagiti saksakit ang tinakam ko. Kan amin na pagdaldalanak iti biyag. Amo, Audrey. Makikita kong timasakbayan. Anya? Amo, kan mamatiyak, ngagbalin kanto ang maysa kadagiti kang atwa na tao. Kat iday-dayaw, ken pagserbiyan da kanto iti kastaunay. Anya? Oh, Chad, apay nga da ka dito eh. Awan lang. Kailiw ka nga na makita. Anya? Sika talaga. Ag-review ka kit din. Iti kasta, nangato ti maalam iti exam tayo. Nag-review ako na. Siyak ba iti kunan? Ay, sus. Ala, di nakngarod disturbuhan tani. Madama ti pa nag-review. Hala, bawal ka no ti ag-review dito yung library. Bawal ka dyan. Katno dito iti pinaka the best na pag-reviewan. Ngamin, naulimag. Si kalang tinaariwawa. Day tagat ti pagbili bakunay kan ka. Oh, apay manan. Kabaalam nga isabay ti trabaho kan panag-review. Siyempre kakayanin para sa kinabukasan. Wow! Nagnangato dagiti grado, Audrey. May sa kapagwadan nga estudyante. Nakagaggagat kang ubing. Agyaman ak, ma'am. Aywan gayam, iha. Ijay kapayla ang kadisigod apag nanaadam. Iti ko na mapagtrab-trabahuam ijay palengke. When, ma'am? Kayat mo ka diti umalis? Ha? Nakitam ka diti baro a building? Iti sango ti iskol tayo? Para da ijay kadagiti mamaestra nga adayo ti balay, wenno pagaw-awidan da. Kas kanya. Iso na lang ang tagdamot ten ababangak ng apartment. Mas komportable ak namin ijay. Iso ajak kayat ti pumanaw. No kayat mo, si kalaangan ti agnaag tita. Anya? Sa anak mat amaestra, ma'am. Kan maysa, ang mga no saan amabalin. Estudyante ak pailaan. Anya ka kadi, amuda kan dagiti teachers dito school. Amok nga umanugot da. Itikas na, makaturog kamot itinasayaat. Saan kan amakilinlinatlet ka dagiti katrabaho am iji palengke. Kan maysa, as-asidag dito school. Ma'am Ann, Apay nagsangit kamot kan. Apay, adda ka di madian na ibagat. amay kwa, ma'am. Awan, agyaman ak unay. Maragsakan ak lang amin. Panagriknak kat ado dagiti blessings nga ititad ni Lord kanyak. Manipod imayak dito syudad. Naadanak adagos iti trabaho. Ura iti palingkilaang. Namamo kayo. Namamok ni Chad. Kan ado dagiti mangisaksakit kanyak nga oray jak matkapkapin ano. Ngamin, nasingpet ka. Malaksid iti dayta. Nagagat kan pagwadan ka nga estudyante. Mamati ak amatungpal amin nga arapaap mo iti biyan, Audrey.
Oh, nakatugaw kayo manditan. Nakasla dapat padaanan nyo, nanang. Ay, kumusta amat nga tanjay adim, anak ko? Panagkunakat saan na agawid pa, Dejay. Amom ka, day. Asaan at kami kinitatang yaw tinang panagan kini Udre. Pinanaganan ti apong kaw anang panak idi kanyak. Ti kayat kano asawan ti Udre. Kat noble and strength. Supernatural power and honorable. Iso siguro ana idumduma ni Udre kada kayong agkakapsat. Ngamin, nakontento kayo iti kastoy abiyag. Idinto ta jay kabsat yo. Na iturad natin matayo. Tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Anyang iti mo tayo, nanang. Amang ano, nakiasawa mo ten. Saan? Amaw kasaan nga aramidan ni Udre dayta. Ngayon na, kasanukay ko makasigurado asaan pa'y anak asawa ni Audrey. Amaw kadeterminado amang ragpat kadagiti arapaap na. Agpito atawan mo ten tinapalabas manipod pimanaw. Itilas og ti pito atawan. Saan pa'y apulos ang nagawaway, nanang? Uray surat la kumamot kit awan na awat tayo. Di kaya't nasawan. Nalipatan na tayon. No adaman pagbabawyak ita. Awan sa balay. No saan at ijak pa ng suporta idikan ko na. Iso ano pod no analipatan na tayon. Okay lang kanya. Ngamin, maawatak jay atim. Nanang. Ngam ikarkararag ka o. Asapay kumata gawin, uray iti maminsan lang agundaway. Iti kasta, makapagkindawak mo't iti pambakawan kan kuana. Kasanulay tan, Delphine. Saan mo ito na may ikatawag mo? Nabayagan kita. Handa ito eh, Lorita. May katulata. Daytoy katirikat na. No sang kasapo o sang kasakmula ang timaberberukan. Awan pa'y maurnong a pagpaagas. No kastoy nga ang sakit na tao. Lambungan nakman hindi. Itilaya. Uno niya pulong dita. Himbag lamang pwede uyak ko. Kapilitan na. Kaawan mo't nga road maigatang iti agas mau. Mabiit lang nga road. Tamangil ang buong ak iti inumam lakay. Lakay. Apo? Apo, umayan na. Dan sa tao. Ah, Yahoo! Nanang! Tatang! Adda kayo kadi? Kakitaan na. ay, Udray! Si kakadin na itanak ko! Wan nanang! Siyak nga rod! Ay na, Diyos ko! Agyaman na, tanagawid ka matlagan, anak ko. Pasensya kayo na, no itaak lang nga nakaawid nanang. No amuyo lang ko ma. No kasanok nga inanan-usan ti iliw ko kada kayo iti agarop pito atawan. Ay na, anak ko eh. Nanang! Pinasakit dito biyag mo ah. Baro, tisuot mo kawas. Nagro man sapatos mo. Abaya, nagsubli ka pala dito. Kalkalapaw. Tatang, nagpasyod adak. Tapno agtrabaho, gaputa kayat ko ti agadal. Iti kasta, makasampo lang iti natalgad at trabaho. Tinumpal ko na iti arapap ko. Saan lang para iti bagig. Nudikat para kada tayo. Para iti pamilya tayo.
Pagkawanandak ko, ma. No sinukir ko ti pagayatan niyo, hindi. Pagkawanandak no naglibas ang apimanaw. Amok nga minadidak matla ang palubusan no agpakadaag. Iso ang kinaykayat kong tinaglibas. Pagkawanandak ko, ma. Nanang, tatang. Saan asika tirumpang adumawat iti pambakawan. Nadikat siya kanak ko. Siya nga ben. Awan man lang nga pulaw sinaramit ko. Tapno matulungan ka. Awan day jayan, nanang. Aywan gayam. May saakitan nga engineer. Engineer ko na. Awan, nanang. Delphine, engineer ti anak ko. Saya ano kas da? Ang sublikan ni Jesudat. Turmo sa tibiyang mo. Hindi na kami panunutan. Amin, nasayat. Sasaan mo dito. Magmakan kami uray kasanot kinarigat tibiyang. Doang sublikan dito. Marigatan ka manay. Maragsakan kami na makabaw nga da anak niya profesional. Delphine, Awan ba't na itulong bikin ka? Isuwasan na kami nga rudan na panonodan pa eh. Tatang, sa anak nga agara paapno, saan agapo kada kayo? Ti baligi, kat baligi yung matan. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Da kayo ti makagapo. No apay nga inggaad ko tinagadal, aginggaan nakaturposak. Oray sad ino pa'y alugar ti pakadalunak. Kan oray anya pa'y abaligi ti maragpat ko. Da kayo, kat da kayon tulat ta ti pagawidak. Gaputa da kayo ti pamilyak. Saan mat akas karina ti basta rumang ay itibiyag. Masapul ti agsalukag, agsakripisyo ken dumiskarte, tapno magunod mo dagiti arapaap itibiyag. Ininot ana ipaaramid ko iti balay ti kalkalapaw mi. Tultulungak mat dagiti kakaanakak nga agiskwela. Kayat ko ngamin a masurusuro damet ti agarapaap, aggaget, agsakripisyo, ken dumiskarte. Iti kasta ket maragpat danto met ti baligi, iti likudan ti kinarigat ti biag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadag iti padak adumdumngag. Toy pagayam mo, Audrey. Ken ka pagayam, Audrey. May saka kadag iti makapanaknek nga awan imposible iti tao nga amuna ti agsalukag ken dumiskarte iti biag. Kang runaan iti amin ti panagtalag tayo iti Dios a namarswa. At daman dagiti pannubok adumteng kabaalan tayo asulbaran ken malasatan babaan iti pamati tayo ken kuana. Ti tao nga addaan determinasyon maragpat na dagiti baligi iti biag. Alakastan pagayam, Audrey, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your notes para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal
liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta drama ita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Julius. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay. Julius kunamlat ta kumakanyakon. Ay ayatak unay ni Jonah akaayan ayat ko. Manipod inaklon na ti ayat nga indaton ko, nabukal metten dagiti arapaap ko apara iti masakbayan mi ken tibuklan minto a pamilya. Gapu iti dayta nagplano ak nga rod nga agabrod. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Nay, kasagsagpet mo lang ang anak ko nga rumwar ka manan. Una nang. Sa dino mananay at ipapanam. Di mo kunaan, amapan ka manan iti ayan dagiti babarkadam nga awan ti amuna no diti uminaw. Ha? Ninanang mat. Puno ba ti bagbagak, Julius? Ang mga nusumangpet kan tumanan iti nga ti rabiian na barbartag. Sana ka mapani dyan, nanang. Mapanak iti ayan ti kaayan ayat ko. Ingkarik ngamin asarong karak ita ijidagos na. No kasta, adan ka ayan ayat mo, Julius. Siyempre, nanang. Apoy, kapoy. Ay ka, nagsaya mga rod. Nupudno day na nga ibagbagam. Iti kasta, makaasawa ka matan. Ninanang mat. Asawa adagos. Agure Agur nung kami pay. Ay ka, nasaya at may nadakasta panunod yaw. Ay ka iyam amom tuba nga rog kada kami ti bagbagam anobiam Iti kasta, maam-am mo mimagtan ti agbalin a manugang may. Uwan, nanang. Awisak to dito balay. Sige, idnakon. Sige, agan-anad ka nga rod anak kao. Kasla na unag ti pampanunutam Julius. Jonah. Itay ka pa'y apalpaliiwan. Kasla di ka makaid na. Ada ka di parikot. Anya nga tanong aga bruda. Anya? Kurang ka kami ti sweldo kiti pagpapaayak ka kumpanya. Iso hapang panunutag nga aga bruda klangan. Tapno darasa ka nakaurnong. Julius. Para madlakad at aday ito yung aramida. Para iti masakbayan ta. Kanaysa. Kaya't kung ngayon grandin to ti kalaysa ta. Adakan ka dayta, Julius. Angam no siya klamay sa. Okay akon iti simple lang akan laysa. Saan ka pa'y matkit di nga gasawa? Tapno lapdan ka iti anyaman a desisyon mo iti biyang. No anyaman dagiti plano, suportaran ka. Agyaman nak iti panakawat mo ha. Agyaman nak. Gapot ta suportara mamin nga raramida. Uy, Manong Julius! Apay, Yvette. Pudno ka dito ibagbaga ni Nanang? Nga, anya? Nga dan ka ayan-ayat mo Wen, apay aya? Aya? Apay akas ladi ka mamati? Ay, sadmat nga iti kasta. Kas na first time mo ngamin nga ibaga nga dan girlfriend mo. Anya? Samot Jack man mo. Angam, naido matiragsak amarikrik nak itinobya kita. Saan akas kada iti sigod nga nyaw awit ko? Ay, kat ipashare mo nga rod dito'y balay ati ibagbagam akaayan-ayat mo. Iti kasta, maam-am mo mimatan. Ay, kat wala. Yawid mo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo mi. Wen ka di. Ipashare kong to dito balay. Madanon to dahi ta, ading ko. Nay,
Marabyan ka matading ko. Ay, uwan nga rin manong. Nangan kamin. Yung kalatay dyan kusina. At daing bati miya parakan ka. Di na ka nauray mabisin mo't taninanang. Nanganak ko manong. Nagluto ngamin ti girlfriend ko. Iso nanganak ija dagos na. Sakbayan ang gamit ha. Kasta. Kahit kaano nga'y ayam-am mong pada kami ti girlfriend mo. Ultimo nagan na, di mi pa amam mo. Ha? Ko manong. Dumanon tulot ta. Busy pa'y ngamin iti trabaho na. Iso jak pa'y maipasyar ti balay. Inatiw na ko na manong mo Imbag ka pa itadan girlfriend mo. Siya nga. Ay, awan pa'y. Awanan. Aglak-lakayak sa talaga na baro. Anya? Ay, isa na, manong. Sayang ti puli. Patsya ka dumtang tumot lang ti babaya kagasat mo. Manong. Hay, kaya't kumatuna yun ti mapanagpasyar iti balayo. Iso na lang, tabi si akpay mat iti trabaho. Kanayon ti overtime ko. Sana bale. Mawatan damat kit di balay. Imbagak busy ka iti trabaho. Sakit, madama mo ti panangipagnak kadag iti papeles ko. Imbaga ko na mamimpinsan ton ti panangyam-amukan ka. Inton agkalaysatan. Anya? Nagdagulit da ngamin. Talaga kaya't dakan ama-am-am mo. Bayam, tapo masyarak tulat ta iti balayo. Uray awan ka. Ha? Una. Manulaangan alawas ti urayan. Ag-flight ka matan. Wan nga ron. Angam sana bale. Dulang matatawan ti saan ta pa nagkita. Sa bagay matkit di ngam i-promise mo kanyak kanayon nak nga awagan. Katwa na. Mabalin ayamat adi ka awagan. Kaya't ko nga i-promise mo mat kanyak. Nga urayam ti panagsublik, wen? Wan, promise. Napudno ti panagayat ko kan ka. Kit nakasagana akong aguray iti mano atawan. Ngamin, si kalaang ti lalaki nga agtagi ko kanyak. Dayta ti kanayon mo alaglagi pan, Julius. Panagayat kan panagtalot ti kapapatgan. Tapno agbayag ti long distance relationship. Uy, long time no see ka nakan. Wan nga ron, Uncle. Manumutan na taon na dito nagkit-kita. Pakaragsak ako na itikadam ita dito in Dubai. Thank you, Uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak kadanon dito eh. O ano niya, nakan. Pakaragsak ako na iatulungan ka. Amo ka ka ba alam tiyang trabaho dito abroad? Ah? Ala, ang hinanakapay. Kalpasan na. Manganta yun. At yung paisagan na kapag sasanghuan tayo. Hello, Jonah. Hello, kumusta ka, Julius? Ayos lang. Pasensya ka lang ko, Manwan. Ngamin, aba pa lang ti oras ti panagsarita ta. Tunggal umawa ka. Nabiit ngamin at talaga ti break time mi. Okay lang. Awan parikot iti dayta. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Naimbaglangan. Taman nakaawat ka akaayan-ayat ko. Ay, no saan lang. Jack Lamon. Manya ka mo. Maawatan ka ko naglangarutan. Ngamin, amok mo ngagtrab-trabaho ka para iti masakbayan ka. Agyaman Jonah. At damanan nga ayatan ka. Gapo iti kasta galad mo. Sana bale. Inton day off ko. Uray may saal daw ti panagsarita ta iti cellphone. Anya? Ala, agmeriendakan. Tapno makasubli ka adagos iti trabaho. Agan-anag ka akanayon di tawan. Wen. Ket agyaman akmanan Jonah. I love you. I love you too, Julius. O sige. Bye nga Rodan. Kumusta yung magtitrabaho mo ka nakan? Okay, matanggal. Medyo maikawak. Ang mairwamak tumit lang.
Wala. Kasta lang ididamok dito eh. Ay, gusto tin ako na. Mayroon kan to matlaeng. Agsas taman gindi. Pangururayan ta makaluto ni Antem. Ay, una, Uncle. Ramanan taman mo ti arak dito balasyo tao. Special tarak dito eh. Hello, sweetheart. Pasensya kan, Julius. Nasakit ulo. Kaya't kunti maturog. Baliwan tanto lang ang sarita. Bye. Hello. Inidip nanti cellphone na. Bay-bayak lang. Amangan no na banog lang hindi trabaho na. Baliwak to langan nga awagan. Apay ka na kan. Kasla naliday ka. Apay, ada parekot mo. Ha? Ada parekot mo. Di ka pangadua amang ibagakan niya. Ano, kanya Antem. Uncle? Awan sa baling at titinulong no sana da tayo matlaeng. Nang runah kita da tayo dito sa balya pagilian. Adayo tayo, kadagiti patpatag tayo iti biyag. Panunutak ti girlfriend ko, Uncle. Apa iti girlfriend mo, kanakan? Nadlaw ko kasla nagbaliwan ni John, ha? Saan na nakas itisikon? Di na matsungbatan na nagitiawag ko kan kuana. Di naksamatan mauray. Nay, anya ti kayat mo suwan, kanakan. Tugalawagak. Kaslawanan ganas na makisarita kanyak. Namuak amap mapanpay gaya man iti bar. Nukas dyan nga awan trabaho na. Kanayon ka no iti pag-iinuman. Ay, amangan, numapanlag, palpaliwa, kanakan. Maririgo ka na, Kangkal. Panagriknat. Kat di na kung kaya takasarita. Ay la, amangan no suspicion lang na ita, kanakan. At tinasayat, awagan, kitag sarita kayo anasayat. Tapno masulbar, ti parigot yo. Hello, Nanang. Ay, hello, anak ko. Kumusta kan? Kumusta mo tanda uncle mo, Franco, kanti pamilya na? Nasayat damod, Nanang. Nasayat nga ron, ano kasta? Siga, kumusta ka matan? Okay ak lang, Nanang. Iso na lang. Tapang panunutat ti kaayan-ayat ko. Kita Pilipinas. Tapay man. Parekot ko nga ron, Nanang. Kaslawanan tinamnama kada kami adwa. Nay, ayat kayat mo asawan Julius. Nadlaw ko nga minti pa nagbaliw na. Di nansan mauray ti panagawit ko. Ha? Nasakit na panunutan. Ngay madayo ak, gapo iti arapahap ko para kan ko na. Nagsakripisyo ak nga umadayo. Tapnog trabaho. Bahay na kasta talaga, anak ko. No talaga nga iso ti parakin ka. Adalang tawagas, tapno maurnos, ti saan nyo anak kinaawagan. Nanang, Amom ka day nga damat ton girlfriend ni Manong mo a Peter. Agpada kayo nga dakaayan-ayat na. ay kit nasayat no kasta. Nasayat no adan ka ayan-ayat ni Manong. Ibagam ki din na, tagkalaysadan. Iti kasta, saan ko nga unaan? Ah? Ay, wan anak ko. Ibagak tunay takin ko na. Awanan. Talaga din na kung sungsung-bata ni Jonah. Manungal daw adi na sungsung-batan na gitiawag ko. Apay nga takas dalaktan ti kalakati pa nangisina na kanya iti text. Dahito itirigat ti long distance relationship ako nada. Ado nagiti pasamak asaan na mapagpakadaan. Jakmat nga rin makasarita. Ngamin, adak mo dito yadayo.
Sakit di namit kahit asong batan na kiti hawag ko. Kasanutan. Anya tirong bang aramidag. Kasta talaga ti biyag anak. Uncle? Anya kay garod, no saan na ka na mauray kikayan ayat mo? Tinapatag, kinadalos ti konsensyam, ngawan, ti madingar aramidam, iti kaayan ayat mo. Nagsakit la panunutan, Uncle. Sana nalaka para kanyak ti umadayo. Ganda ito yung aminti amok awagas. Tapno darasa ka makaurnong. Para matlahan ka na kami. Ngamday tamat di saan nga maawatan. Mas dawak lang. Tapaya kasi kalakakan ko na. Tibang itix nga break kami. Ano slaan ka na kan? Malabit na saan nga iso ti babaya para kan ka. Dumtang tulat na ti babae ang makaawat. Ken mangipatagkan ka iti napudno. Agyaman ang iti pamagbagayo, Uncle. Uray ka sana. Ket malagan ang tirik na. Gapo ka ta kayo. Hello? Hello, Jonah. Agyaman akta sinong batang tiawag ko. Julius. Wen, nagusarak iti kabarbaro ang number. Gaputa di mo mutsong batang nagitiawag ko kan ka. Kaya't ka makasarita. Talaga ka di nga awanan tinamnama, ama ornos ti amin kadata. Pasensya kan, Julius. Ngamdimot imbagak magdankan ka, nga awantan. Tinjak ka ba ilan ti long distance relationship? No si kakit ka ba ilan? Saan kanya? Ha? Iso apang nga asim. Di na ko nariribukan pa'y. Addan boyfriend ko. Kat umadanin ti panagkalay sa amin. Pasensya ka no di ka na uray. Pudno ang nagkariakan ka nga urayin ka. Ngam talaga siguro asaan adata ti agkaganan. Sorry, Julius. Di mo ko marami identikas ti kanyak. Maasik ako Jonah. Sa anak ba't ngayon madayukan ka? Para lang itibagik. No di kat para ka data ito eh. Uli dagdag ki daw iti pamakawan, Julius. Pasensya kan talaga. Manulagan na lawas ti urayan. Kanakan. Agawid ka batan. Wen nga rin, Uncle. Kasla nagbiti do atawen na pa nagtrabaho dito i Dubai. Wen nga rin. Awan ka ma. Kano ti kasar ni Manong mo, Peter? Into na umay abulan, Uncle. Umo na alawas ti bulan ti Agosto. Napag iso ti panagawit ko. Matindarak ti kasar ni Manong. Una. Ay, danon mo tulatan ti panangkablao ko kada ko adang agasawa. Sana ka makaumay. Agam sana bale. Kada ipawit ko kun ka regalo kada ko ada. Iti agbalin nga asawa na. Wan, Uncle. Sigurado ang maragsakan da. Agasam? Ad datin maer ka manong Julius. Sika talaga, Iben. Di ka kadi madanagan. Uray, di mo ibaga agwapo At dalat na pasalubong mo. Ah? Ay na, jak may ladawan tiragsak ko anak kakita ken ka anak ko. Ay, naimbag man ta sinmurot kayo dito airport, nanang. Ay kawan magagaranak ngamin una yan na makakita ken ka anak ko. Kailiw na kauna yan ni Nanang Manong. Ni Manong Peter ngay. Apaya sana si Murot. Ay na, makumikom da mga asikaso kadag iti masapsapol para iti panagkasarda iti nobya na. Kasta ka di. Kunat mo si Murot da iti nobya na. Amwag kumamot agbalin nga ipag ko. Isa na bale, maam-am mong tumat lang inton madamdama. Apaman ang makaawid tayo ija balay. Amaw, nagpinta sa babae. Siksikan kaubingan na. Ayan? Ay ka, jackpot nga ron ni Manong Ala, gusto daytan at chismisan niyo, Manong. Agawid tayo kit din. Sigurado nga agur-uray dan ija balay. Jonah?
Julius, Si Kati girlfriend ni Manong ko. no kasta. Si Kati bagbagan ni Peter akabsat na. Unay matlakid din ti pan na kairanrana na. Pasensya kan. Ngamyak amo si kagayam ti kabsat na. Awan mat ngamin nadakdakamat na anagan. Kan awan mat apulos ladawan ang makitak dito balayo. Julius, awan makaamo nga na palabas na. Isa apang asim. Tasaan mo nga ibaga iti uray asino iti pamilyam. Dayta lang ang tidawatakan ka apabor, Julius. Amom ka di ngaging gaita. Ket ay-ayatin ka pailahan. Julius, pangasim. Lipatan na kuman. Saan adatatin na ituding para iti tunggal maysa? Nakiwin naswas ka kanyak. Gapot ako na madina kung nauray pa'y. Ngam tikabsat ko gayam tinangisok at ang kanyak. Maklon ko. Kinalaglag ang tiriknak. Nasabali ko matao. Ngam sanmet. Tatipay mismo kabsat ko. Pag-awanan na kuma, Julius. Aklunak nga inayat ka mag-idi. Ngam na po kaw dayta, idi pinanawan na. Nasdaawak laangan. Idi mariknak nga agayatak matan kini Peter. Gapo iti kanayon apanangan andingay na kanya. Gapo iti kaawan mo. Iso apang nga asim. Taawan ko man sa bali ang makaamo iti napalabas na. Nang runakit manulaangan nga aldaw. Agkalay sa kamin iti kabsat mo. Miss F, jak maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Jak impagarop at isigod akayan-ayat ko kat iso ti agbalin nga ipag ko. Nang runa kat tunggal bumangonak iti agsapa, makitak ni Jonah kanti kabsat ko anaragsak iti mismo abalay mi. Miss F, nagsakit unay tiriknak. Kasla madudog ti pusok no makitkitak ti kinaragsak da adwa. Gapo iti dayta apasamak, nagsubliak nga ro dito'y balasiw taaw, barang mailiwliwag ko ti saem amarikriknak. At damat dagiti babae amakorkorso na daak. Isu na laeng takasla mabuteng akon nga agayat manen. Ngamin, jakon kayat amapadasan manen ti masaktan. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti panakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Julius. Agyamanak pagayam Julius iti impatulod mo apakasaritaam. Kasta talaga ti biag. Adda dagiti banag winutaw adumteng iti biag tayo asaan nga agtalinaad. No dikat mangibati iti adal tapno agbalin tayo pa'y amas na tibtibker. Talaga siguro asaan ada kayo kani Jonah ti agkagasat. Adda gundawa iti amin abanag pagayam ko. Ammok nga aglunit tumatlaang tinasugatan a pusom ket agrusing tumanen ti ayat. Ket mamatiak adumteng to ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Julius ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.